Uno musi twazindukiye kw'ishuri BIMS, aho twari dusanzwe tugiye gutanga ubushimwe ku banyeshuri babaye aba mbere mu gisata ca informatique. BIMS iri mu mashuri make twashoboye kuba twocagura, hama tukaba twabiyumviriye kuko ni ishuri rimwe mu yandi mashuri ariko arateza imbere igisata ca tekinoloji. Nk'uko musanzwe mubizi, Dream House isanzwe ikoresha ibikorera mu gisata ca tekinoloji, muri twovuga muri monde électronique. Rero tukaba twagiye tubashiriye ubushimwe ku bikoresho vy'ishure, amakaye n'ibindi byose bisanzwe bikoresha mu mashuri, tukabashirako n'amatablete azobafasha kwikonekta avec le monde no gukoresha imbuga dusanzwe dukoresha mu minsi ya none. Hama tukaba dushimira administration ya BIMS yatwakiriye, yatwakiriye neza. Tukaba dushima kandi dutera intege n'abandi bana b'ayandi mashuri canke abandi bose batashoboye gushikirwa kubandanya bijukira ico gisata, kuko ari igisata kiriko kiratera imbere mw'isi yose kandi ari igisata gisanzwe kiriko kirakoreshwa cane cane mw'iyi misi.